Шупашкарти Мускав ҫыранӗ ҫулран ҫул илемленет. Анчах та унӑн историллӗ пайӗ ҫухалас хӑрушлӑх пур. Ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явас тӗллевпе хулара семинар ирттерчӗҫ. Калаҫӑва Чӑваш Енпе Мускаври архитекторсем, историксем тата Шупашкарта пурӑнакан ахаль ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Атӑлӑн Мускав ҫыранне 2017-мӗш ҫулта самай ҫӗнетрӗҫ. Кунта илемлӗ те хӑтлӑ кану вырӑнӗ пулса тӑчӗ. Анчах тавралӑхра хальхи пурнӑҫ паллисем кӑна. Авалхи Шупашкар кӳлемӗш айне пулнӑ. Ҫыран хӗрринче вара тахҫанхи историллӗ пурлӑхсенчен арҫын мӑнастирӗпе кивӗ кинотеатр кӑна юлнӑ. Тавралӑха ҫӗнетнӗ чухне архитекторсем ҫак вырӑнсене шута илмен. Ҫыран хӗрринчи ҫӗнӗ япаласем хула историйӗпе ҫыхӑнмаҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчи хулана кӗмелли хапха та капӑрлӑхшӑн тунӑскер ҫеҫ. Это очень серьезная проблема, которая... Ку питӗ кӑткӑс ыйту. Пӗрле пухӑнсан ӑна тӗплеме пултарӑпӑр. Ман шутпа, тен, юсав ӗҫӗсем ирттернӗ ҫыран хӗррине тӗкӗнмелле мар. Хулан историпе ҫыхӑнса тӑракан сыхланса юлнӑ пурлӑхӗсене Мускав ҫыранӗпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫне карта тытса хупнӑ лаптӑксем те сахал мар кунта. Вӗсем историллӗ виҫесемпе килӗшмеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсене уҫса ирӗклӗ тумалла. Шупашкар хулин историйӗпе ҫыхӑнса тӑракан палӑксем сахал пулнине палӑртрӗҫ архитекторсем. Ҫыран патне транспорт начар ҫӳрени туристсемпе хула хӑнисене канма килме чӑрмав кӳрет терӗҫ. Семинарта пӑхса тухнӑ самантсем юсав проекчӗн малашнехи тапхӑрне кӗме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.